òfúnlà pasán àràbámúlà pògèdè adíá fún Ọ̀rúnmìlà níjọ́ tí kò hun àrùn kan lé baba ní lílọ. Ọ̀rúnmìlà ní bó bá ṣe pé ṣe tọmọ òun ní ọ̀dúndún ló ní kíbi ó mọ́ lè dùn nílé awo, tẹ̀tẹ̀ ló ní kíbi ó mọ́ lè tẹ̀nà, ibi tútù là bá rinrin ẹ̀rọ̀ pẹ̀sẹ̀ ń tìpì, èjì ó gbè ló ní kíbi ó kúrò lórí ọmọ awo. Èjì ó gbè ló ní kíbi ó kúrò lórí ọmọ awo. Èjì ó gbè ló ní kíbi ó kúrò lórí ọmọ awo. Kí ló gbọ́ sọnù lọ́wọ́ rẹ tó ń wá káàkiri nílé àti níta gbangba tó ń toko òròkó dóko òrókò lé tó ń wádìí ríran oòrùn ríran òjò àti bí òṣùpá ṣe ń jáde.